touch your ears. Touch your ears and wiggle your ears. Wiggle, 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 wiggle. Viete, čo povedať sivé očka plakali. Ja ideme opačne. Sivé očka, čo plačete, veľmi moje, nebudete, budete iného šuhajíčka černého. Budete iného šuhajíčka černého. Položte si ich vedľa seba na zem. Ďakujem, položíme na zem. A počúvajte môj dáždik. Skúste to ale šepkať. Klo, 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 klo. Chytíme paličky, chytíme si všetci paličky. Chytíme si paličky a ideme všetci spolu. Na môj malý dážnik. Chytíme si paličky a prstíkom. A ukážte, kto je pod tým dážnikom. Počúvame, to som ja. Tinko, mokne mi. Poradie mi rýchlo, čo s tým také lieky kopať chcem. Zúbky ma tak strašne bolia, že z toho aj zočať. Naučil som tú lauru. Hello, how are you? My name is Raiz Oliveira and I'm from Brazil. I came here because of a national exchange educational project of IESEC, and I choose to come here in Slovakia. The kids from academic kindergarten invited me to come here, and I came because I love kids very much. I'm going to play with them and have fun for 6 weeks. I believe that I'm going to teach them many new things and learn too. We will have funny adventures and happy and loving memories. I'm positive that when I finish, I will have new young friends from academic kindergarten. Ahoy! Bye! Will show us something. Close your eyes. Ready, steady. Open your eyes. Wow! Say Haiza, what is it? This is the flag of my country. Wow! What colors can we see here? Stromov, veľmi veľa trávy a sú tam veľmi veľké, hlboké lesy. Že v Brazílii je veľmi veľa zlata a zo zlata sa vyrábajú, čo máme za na krku? Na reťazky alebo na náušnice. A na prstom nosíme čo zlaté? Prsteň. The sky. Obloha u nich A lot of stars. je krásne modrá a má veľmi veľa hviezd. Ich obloha tak ako naša. Vidíte tam hviezdičky? Show us where are the stars. Yes. Excellent. Simonka Kobišová, come here and count how many stars are here. Chceš ísť do 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Koľko veľa? 26. Yes, 26 stars. Koľko veľa hviezdičiek majú? Viete, čo tie hviezdičky znamenajú? And say her thank you, Liza.
hajzlách, ktoré bývajú v Amerike. A presne tak, ružové delfíny. A kde bývajú? Kde sú tie ružové delfíny? A nájdeme ich v oceáne alebo v rieke. Potiaľto. Adam, show us where are you from, Adam? Až potiaľto. Presne v strede Európy, tak tam je naša škôlka. Natálka, ukáž nám, kde je Európa. Jessie! Horse. What's the sound of the horse? Pig. Oink, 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 oink. Yes, a lot of books. And oh, look, bike. Bike. And this. What is this? Astronaut. And where's the astronaut? Both. In the rocket. Space. Yes, the space. Like this. So slowly. Yes, walking so slowly. Okay. And what is this? You know? What is this? You know? Castle. Castle. Where a princess lives. What's the name? Giraffe? Yes. Giraffe. You know the name of it? Lottie. What's the name? Giraffe. We have giraffe here? No, we don't have giraffe here. Donkey. Name? Yes, donkey. And this. What is this? Grapes. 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 Yes, and this. Who is running first? Adamko and Simonka. Get ready. Steady. Run. Go. Go, Adamko. Good job. Come back. High five. High five. High five. High five. Go, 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 go. Kalinka, run. Run, Kalinka. Run. Go. High five. High five. Excellent. High five. Duszanko. Duszanko, Duszanko, Duszanko. Run. High five. Run. Duszanko, run, run, run. Excellent. And come back. Woo. No. There, there. Yeah, come back. Stawimy. Tak, zatoczymy. A opacznie zatoczymy. Pekne si sadneme. Kolienko. Aj vy si tak klaknite na kolienka ako Olianko. Klakni na kolienko. Umývaj sa. A potom čo sa musí? Utiera sa. A potom ako? Podopri si bločky. A za kolo mlynské. Kolo sa nám polámalo a do vody popadalo. Čo sa stalo? A
bác! Lámalo, až do vody popadalo. Aj tak se ju má, aj tak se ju má. Tak, počkaj Zuzku. Poď Zuzka, poď. Pomaly. Tu je ulička. Okay, you see your name. Excellent. Put the stone inside and go wash your hands and face as well. Yeah. Excellent. And put it in the box. Nie, nebereme to zostřený. Dávame to do hniezdečka. Výborně. Go wash your face. Můžete si tam dělat paper. Pour na základ. Yes, good. Pink house. Yes. And go wash your face. Good morning, Simonka. Good morning, Simonka. Good morning. Good morning, Bill. Good morning. Good morning, Janka. Good morning, Janka. Good morning, Coraz. And snap like crocodiles. Snap like crocodiles. Walk like crocodiles. Oh, okay. Good. Aku chceš? Povedz, tlieskanú alebo tichú? Tichú. Musíte byť tiško, koho chytiť. Nesmiete nič povedať. Skús len niekoho chytiť. Už si niekoho chytila? Už si... Nedávaj dole, iba hmatom. Iba tak, že ho chytíš. Musíš tak hádať, že nesmieš očkami iba... Like a snake! Hiss! Like a snake! Ready, steady, go! Jakubko, do toho! Jakubko, do toho! Jakubko, do toho! Elka, do toho! Elka, do toho! Adamko, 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 do toho! Give me high five! Moja zaspílen dlhý sen. Výborne. Poď, Slaviaka. Ruž